Pennod 37. Dwi'n chwilio'n wyllt o'n gwmpas y maes am Andrew. Rhaid i ni lansio cwch achub. Dwi'n methu ei weld yng nghanol yr holl bobl sy'n wylo fain ac yn udo. Wedyn, dwi'n cofio ei fod allan ar y llong ryfel. Mae criw o forwyr Awstralia'n pwyso yn erbyn y ffens ac yn smygu. Ddim yn bell o'r man lle mae'r bibi yn gorwedd yn ei dagrau ar y borfa. Dwi'n redeg atyn nhw gan chwifio fy mreichiau. Dewch, gwyddaf. Mae rhaid i ni lawnsio cwch i fynd i helpu i chwilio am y rai sy'n dal yn fyw. Mae morwyr Awstralia'n edrych arnaf. Nawr, sgrichiaf, cyn iddi fod yn rhy hwyr. Mae pobl yn y môr. Dyw dad ddim yn gallu nofio. Mae morwyr Awstralia'n edrych ar ei gilydd. Mae un ohonyn nhw'n dweud rhywbeth wrthyf nad ydw i'n ei ddeall ac yn ddychwifio o'r ffordd. Allai ddim credu'r peth. Wedyn, dwi'n sylweddoli beth sy'n digwydd. Dydyn nhw ddim yn medru siarad fy iaith i. Dydyn nhw ddim yn deall. Dwi'n cydio mewn darn o bren ac yn tynnu llun yn y llwch yn wyllt. Cwch bysgota yn suddo. Llong ryfel yn gwneud ei gorau. Mwy o bobl yn y dŵr nag y gall y llong ryfel ymdopi â nhw, gan gynnwys mam a dad. Mae morwyr Awstralia'n syllu ar fy narlun. Allai ddim credu hyn. Mae un ohonyn nhw'n gwenu yn gam. Does dim gwahaniaeth gyda chi? Gwyddaf arnyn nhw. Does dim gwahaniaeth gyda chi bod fy rieni yn boddi? Allai ddim credu'r peth. Allai ddim credu y gall pobl fod fel hyn yn Awstralia. Mae un o'r morwyr yn syllu arna i. Awstralia? Meddef. Mae'n cymryd y darn pren oddi arnaf ac yn tynnu llun yn y llwch. Ynys fawr. Wedyn, mae'n tynnu llun ynys fach, ymhell o'r ynys fawr. Mae'n pwyntio at yr ynys fawr. Awstralia, meddef. Mae'r morwr oedd yn gwenu yn gam yn gwenu'n fwy cam byth. Mae'r morwr ar darn pren yn pwyntio at yr ynys fach ac yn amneidio at y maes pêl-droed a'r pebyll a'r harbwr. Nid Awstralia, meddef, yw'r fan hyn. Pennod 38. Jamal? Llais Rashida, yn feddal yn hywyllwch y babell. Dwi ddim yn edrych i fyny. Dwi'n dal i wthio fy wyneb yn fy nghlistog a chadw fy mreichiau'n dyn am bibi. Jamal, bibi, dwi wedi dod â chynio i chi. Eich hoff bryd bwyd chi. Bysedd, pysgod, sglodion a ffis. Cero ma, llefo bibi. Dwi ddim eisiau bwyd. Dwi ddim eisiau Rashida. Dwi ddim eisiau Awstralia. Dim ond mam a dad dwi eisiau. Fe siaradais i ar dyn sydd wrth y radio fan hyn, medd Rashida, a'i llais yn crynu. Fe wnaeth y llong ryfel ei gwrau glas. Ar ôl codi'r 3 pherson ifanc o'r cwch, fe fuon nhw'n chwilio am oriau. Fe wnaethon nhw ei gorau. Dyw hynny ddim yn gysur i mi. Dwi'n meddwl o hyd betaim ni wedi cadw'r gan hwyllbren, gallai mam a dad fod wedi cynnau canwyll, a bydda rai oedd wrthi yn achub wedi ei gweld cyn iddyn nhw llithro i ddyfnderoedd y môr. Mae hynny yn syniad twp achos petai mam heb werthu'r gan hwyllbren, byddwn ni'n dal yn y gwersyll fywoduriaid, neu yn un o garchardau dy llywodraeth. Treni nad oeddwn ni yn hytrach na mam a dad ar waelod y môr, a minnau a bibi ar ynys filoedd o gilometrau o Australia. Dwi'n teimlo Rashida yn gwythio rhywbeth i'm llaw, rhywbeth gwastad. Dy bêl-droed di, medd hi'n drist. Pan sgoriais di dy gôl fawr, cafodd hi ei llyllu ar y weiran bigog.
Does dim gwahaniaeth gen i. Dyw Rashida ddim yn dweud dim am amser hir. Dim ond sŵn bibi a'r bobl eraill yn crio sydd i'w glywed yn y pabell. Dwi'n cydio'n dyn yn bibi. Dwi'n clywed Rashida yn tynnu anadl ddofn. Wrth iddi siarad, mae llais yn crynu. Jamal a bibi, dwi eisiau chi wybod fy mod i gyda chi o hyd. Dwi'n gwybod nad yw hynny'r un peth, ond dwi gyda chi. Diolch, meddaf yn dawel yn clustog. Dwi'n teimlo chydig bach yn well ar ôl iddi ddweud hynny, ond dim ond yn yr ystyr mae rhan olaf boddi sy'n teimlo'n well. Rwyt ti'n dal i wybod mae dyna'r diwedd, hyd yn oed os wyt ti'n meddwl dy fod ti'n gallu gweld Awstralia. Am ryw reswm, mae meddwl am hyn yn gwneud i mi grio hyd yn oed yn fwy. Erbyn i mi orffen, mae Rashida wedi mynd. Dim ond fi a bibi sydd ar ôl.